A shabali e benvenuti in questo nuovo video eh Quest'oggi nel best of 154 Ho racchiuso vari clip che ho trovato che sono molto divertenti eh Vi ricordo di iscrivervi al canale, lasciare like, attivare la campanellina E scrivere nei commenti un bel lol Vi lascio il video a buona visione Nell'episodio precedente Ma io che veramente che scrivo Ho preso paura madonna a poe ma madonna a trattore Salve scusate per il Colosseo Te l'ha fatta peso eh Ma no dai Oh scusami se t'ho tamponato il di dietro allora Potrebbe essere gli piaciuto No Ma chi è che te l'ha detto? La signorina con... Eh allora praticamente lei Ma secondo me Bravo bravo Secondo me dimostra il suo amore in questo modo nei tuoi confronti eh Ah capisco Può essere eh Non è il cento per cento Spero che sia così Però attento eh Ti fa sempre tu Ti fa sempre tu Sì mi faccio le seghe da... Guarda Mi do il cinque da so Sei un grande cibo Ma che cazzo dici bello tu sei un grande No fratello tu sei un grande Io bello ti ho detto che tu sei un grande Eh brutto figlio di puttana ce l'hai con me Ma che cazzo vuoi coglione? Ti sto facendo i complimenti Pezzo di merda guarda che ti meno eh Lo chiamavano stupido e lo trattavano come un diverso Poi è diventato un supereroe Un Iron Man Ce l'ha fatta Chris Nikic Il 21enne di origini americane È entrato nel Guinness dei primati come il primo... Goglione mi stai svitando? Vai vai svida vai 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 A genere Per un po' il culo Per un po' il culo Per un po' il culo Io non sviterei un auto Per un po' il culo Andiamo sopra Bravo Niente testimoni Non vogliamo Per un po' il culo Non vogliamo Non vogliamo Non farti fermare Oh cazzo ho sbagliato No ma Ma che cazzo è? Ma ragazzo Perché sono vive? Ma Fratello Fratello Ma l'ho scoperto C'ho Eulone Sono immortale Ma l'ho scoperto Dopo un volo così Che murte Stramurte Via Ma vaffare il culo Tu è lì Sceriffi Vai corri Ma vaffangulo Mi sono cagato sotto Vaffangulo Vaffangulo Va Ma me ne devo andare Vaffare il culo Vai Col cazzo Che ci ritorno Vaffangulo Va Ma vaffan Oddio Arrivederci Stiamo valutando C'è un'auto Con dei Particolari Direi che è un'auto Molto particolare Cazzo bello Ma quanto cazzo Sei cresciuto È la cosa che ti stupisce Di più In questo momento No Però sto cercando Di evitarla Capito? Ok Stai facendo Finti che non Esatto Vaffangulo Oddio Oddio Piano Per Ninjo Per Ninjo Che ci sta guardando Che botta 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 Tanto Tanto guarda C'è Ninjo Ninjo Quando si fanno questi Questi incidenti Bisogna fare Ripara veicolo Giusto Giusto no Ninjo Ripara veicolo A posto No Cioè è così che si fulla Che si urlano un incidente Almeno a me Mi ha iniziato a ruolarlo Va bene Sergio ci sta È una bomba Frate Sto fermo in chi davanti La maggior parte Pensa che tu perda Bene Che Oh cazzo Siamo scappati Non sto tocando nulla Che dire A me non c'hanno arrestato Rabbia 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 Oddio Oddio Signorina si calmi Signorina si calmi Oddio è fazzita Signorina si calmi Per favore Ehi Che cazzo fai Oh scappa Ehi Ehi Metti dentro quello che c'avevi tra le mani Scostumato Atti osceni Il luogo pubblico Io adesso Ti Che cosa Vorresti Vorresti Baciarmi Grazie per il follo Cazzo Jenny Non fare così Merda Jenny Oh cazzo Jenny Grazie per il follo Cazzo Merda Jenny Me l'hai fatto venire duro Come Ok Ok Vuoi Vuoi che ti do un bacio Ciao Ciao Oh cazzo Non c'è problema Vieni qui Bella povera Grazie per il follo Cazzo Io mi faccio la sorella Grazie Larry Cazzo per avermi spostato Veramente gentissimo Ma che cazzo Ma che cazzo Oh merda Perché le chiappe così fredde Sei morta Oh cazzo Mi dissocio Oh merda Mi disgusto E mi defino Oh cazzo Grazie per il follo Aspetta un attimo Oh merda Ci sono caschiato Un'altra volta Cazzo È colpa tua Jimmy Ma affaccolo Jimmy Non abbiate C'è quella di parcheggiare Ragazzo Le doppie frecce Aia Ma che sta facendo Aia Aia Ragazzi Ci doi fare il parcheggio a pettine Aia Qua No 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 Che cazzo è questo? Dovete fare il parcheggio a pettine Non come me Auguri gioia E fai la mia E poi a 19 invece non aggiungi niente E fai la sua Cioè mi stai dicendo che Lui ha 19 anni E? E tu ne hai 36? Si Ma è tuo figlio? No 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 Guardi possiamo apprenderli Non è senza fretta Ok Scusiamo It was at this moment that you knew He fucked up In questi giorni A puttanei soldi Ma che amaro Stavamo dicendo Stavamo dicendo Sì Che dire Ma dove sta avuto? E là E arriva Andai a parcheggiare Raga ma che cazzo Mi investo in i NPC? No raga è un per dieci col cazzo Proprio per adesso Poi si vedrà In questi giorni Che non ci sono state Che sono stata un po' impegnato Oltre alla casa Cos'è successo?